Херекчилери, хүндүлүг маңаларның байырлыг йысхаалында келир-дир бис. Диңмиттиг адыш чааскаашкынны-даа уткуңар, чонум, чаа! Тыва Республиканың Арзылаң мөгези Кара-Сал Седен-Очур, Тыва Республиканың Арзылаң мөгези Монгуш Айдың, Тываның Начын мөгези Ооржак Кежик, кожуун чергелиг мөгелер Монгуш Мерген, Хомушку Эртине, Кара-Алаңгы, Шыырап Кежик, Оюн Тайлуун, Кенден Кызылгат дээш база аныяк мөгелер улаштыр база чыскаапкан, белен чоруп тур. Адыштарывыс, адыштарывыс, чонум! Мөгелерниң хей-аъдын көдүрүп. Элээн хөй Тываның аъттары артында мөгелер, аныяк шыырак мөгелер келген-дир. Хүрешти алырга, болза көрүңер даан, дайындан келген кижи-дир ол хирезинде, ол хире сүлделиг, ол хире бедик болуп турар. Мен база бодум хүрежин база көрүп көрейн, арам киржип көрейн дээш киржип турар-дыр. Эки, хүлээп ап көрүңер. Хүндүлүг чаңгыс чер-чурттугларым, чидириглиг-даа өг-бүлелер бар. Ынчангаштың болза мен силерге ажыгдалыңарны үлешпишаан, кол чугаалап каар чүвем дээрге-ле, бо оолдарның киржип турар дайыны бистиң чер-чуртувуста болза камгалаашкынга дыка уткалыг, дыка күштүг. Ийе, шын, бис бичии чон-дур бис. Ынчангаштың болза оолдарывысты черле камгалап аарын күжениишкин бис киирип тур бис, кызыдып тур бис. Оолдарывыс эр хейлер бооп тур, эрес-дидим. Дайында болза тыва кижиниң болза ханын, тывалар кымнар бис деп чүвени болза бадыткап баштап чорлар. Ынчангаштың болза бистиң дайынчыларывысты черле хүндүлеп, оларның болза бо хүнде үлезин, кылып чоруур ажылын черле аргалыг болза боттарыңарның мурнуңардан эки деткип, бодуңарның талаңардан болза черле болдунар болза, шаа-биле бо оолдарывысты мурнунче эрттирип, хүндүлээшкинни болза кылырын силерден улуу-биле дилээр-дир мен. Хемчилер, эр хейлер. Малчын мөге кончуг шыырак удурланыкчызын база кончуг чидиг демиселдиң түңнелинде октап алды. Монгуш Чойган Суг-Бажы хүрежири-биле ооң ынаанда Доңга Артыш, Терзиг-Аксы. Хажыр, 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 хажыр. Оо, кежээ демиглер чоруп тур, көрүп тур силер бе? Монгуш Арыс Үрең-Хемниң малчыны база октаан-дыр. Чаа, чаа, ам малчыннарның хүрежи болза база адакталып бар чыдар. Сес мөге арткан. Хүрежин уламчылап турар-дыр. Шыырак мөгелеривисти база садып-шыдаан кедип белеткээни-биле айгырап тур бис. Шыырак мөгелерни база садып-шыдаан кедип, садаглап. Шыдыраан маргылдаазынга база байза кирген, тиилээн киржикчилерни база шаңнал алырынче белеткенип турар силер. Шыдыраа, шыдыраа. Чаа, Монгуш Шойган. Малчын база октаан-дыр, чаа. Монгуш Шойган, Суг-Бажы сумузунуң база малчыны. Боду мөгейжинче, чаа, Айзандан мөге өстүрген, чаа. Чок. Чүвениң мөге ам база октаан-дыр. Куулар Артур. Эш-Бүрен суурнуң база малчыны. Сен кирежин шыырак, бодак чок. Аттай. Бодак. Топиол Кежиктиг. Кундустуг. Ооржак Аңчы Сүт-Хөл хүрежири-биле. Ам ынаанда Кызыл-оол Юрий. Чаа, Кызыл-оол Юрий дээдип келди. 18 хар чедир элээди оолдар аразынга Шагаан-даа шийип турган. Сумо хүрешке молодёжь, аныяктар аразынга Сумо хүрешке Европаның ийи дакпыр тиилекчизи Кызыл-оол Юра. Чаш Каа-Хемниң өзü орар, база бир дегелдиң өзü ол-дур, черле. Чаңгыс черле туганы черле чаа. Деткиир болза эки чогум. Аъш-чем төверге-даа деткиир болза эки, ханы аргаяк болдунмас болза, адыш часкаашкын мындай чаа берер канчаар ону. Тренер башкызы ол-дур, Шарай Владислав Валерьевич. Чаа, Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик, бодунуң онаан октаал, чаа. Чаа, Тес-Хем кожууннуң мөгези Намдал Очур бодунуң онаан октаан-дыр, чаа. Намдал Очур, Тес-Хем кожуун. Ам бо шөлде молдур идиктиг мөгелер бар-дыр. Бичии эрлерни ам черле келир чылын ындыг турбас-тыр. Келир чылын черле шортиктиг болгаш бо молдур идиктер шак ынчаар үнмес кылдыр дугуржуп аар бе, чонум? Ийе, шупту. Кадыг идиктиг, содак-шудактыг боор болза эки. Дора дизе кол коштуг боор болза эки-ле. Бай-Тайга бар бе? Чаа, аразында база-ла шыдыраан маргылдаазынга эр улус аразынга үшкү черни алган Серен-оол Орлан Салчаковичини шаңнап тур. Шыдыраан маргылдаазынга үшкү черни алган Серен-оол Орлан Салчакович. Шыдыраан маргылдаазы дээрге база бир кончуг угаан-биле шижиир, ажыр-санаарын көржүүр база кончуг тускай маргылдаа. Ийе, ханам, хүрешке кижи октадып аар болза, күш четпедим-даа дээр ыйнаан, мага-бодум-даа бичии дээр ыйнаан. Ам шыдыраага аштырып аарга, угаан-биле аштырып аарга, оон хоранныг боор чүве. Ынчангаш черле база кончуг угаанныг, ажыр-санаар кижилерниң мөөрейи-дир ийин шыдыраа. Спортчу хевир. Бир, ийи, үш. Белен бе? Бир, үш. Чаа, эгелээли, Дедир Хончу. Ийи дугаар хончузу. Белен бе? Бир, үш. Белен бе? Дөрт дугаар хончузу-дур, чаа. Бир, үш. Дедир Хончу. А, чаа. Допьёл Кежиктиг шүүлген, Монгуш Шойган шүүлешкен-дир аа. Малчын мөгелер аразынга адыштан часкап, байырдан чедирер, чон, малчыннарга. 100 чылды байырлап турар улуг наадымның тулган тиилекчизи Монгуш Айдың, Улуг-Хем кожуун, ооң ынаанда Сандара Шолбан, Сарыг-Сеп. Республиканың Начын мөгези Ооржак Кежик, Чөөн-Хемчик, Баян-Тала. Ооң ынаанда Өшкү-Саар Чолдуг, Бүрен-Бай-Хаак. Ол бичии мөгени көрүп тур силер. Улуг арзылаң мөге кижиниң эктинден-даа туттуп аарга, аас-кежик. Наадымга 2010 чылда болза тулган тиилекчи бооп шүүлгеш, ооң соонда ам хөй удаа хүрештерге, Шагаа хүрежинге шүүп, оон улуг Наадым хүрештеринге чаңгыс эвес-даа, хөй удаа болза ам байзалыг дөрт кирип, сес кирип, кончуг улуг үлегерлиг арзылаң мөге-дир бо Кара-Сал Седен-Очур. Оон быдаатай бээр сен, өзүп калгаш. Чаа. Мен холун адаандан эрте. Чаа, бичии мөге, кончуг арзылаң мөге таварышкан, чаа хүрешкен-дир, эр хөй алган, көрдүң бе? Адыштан чассаар бичии мөге база. Ады база арзылаң кижи-дир. Күрүне ады четпээн-даа болза, төрээн ады арзылаң кижи. Чаа. Арзылаң мөгевис Кара-Сал Седен-Очурга база адыштан часкап, байырдан чедирер, баштайгы онаан октааны-биле. Ооң ынаанда Монгуш Куртуг-Нарын, Бүрен-Хем. Ооң судья столунуң чоогунда Начын мөге Ооржак Кежик-тир. Чаа. Бодунуң онагларын база Тыва Республиканың Начын мөгелери Ооржак Начын-Мерген, Сүт-Хөл, база Ооржак Кежик, Чөөн-Хемчик, октагылаан-дыр. Хемчик. База Тыва Республиканың Арзылаң мөгези Кара-Сал Седен-Очурну шаңнап тур. Сес шыырак мөгениң аразынче кирген мөгелерге база-ла изиг байырдан чедирели, чон, чаа. Шыырак Бежик, Чаа-Хөл кожуун начыны, Оюн Тайлуун, Таңды кожуун, кожуун начыны. База Тыва Республиканың Начын мөгези Ооржак Кежик, база Тыва Республиканың Арзылаң мөгези Кара-Сал Седен-Очур. Кенден Кызыл-Хаак, Булуң-Хаак суг. Ооң ынаанда кожуун чергелиг Начын мөге Доржукай Март-оол, Өвүр кожуун. Чаа, арткан дөрт шыырак мөгевис үдүп келди. Бир арзылаң мөге, бир Тыва Республиканың Начын мөгези, бир кожуун чергелиг Начын. Чаа. Тыва Республиканың Арзылаң мөгези Монгуш Айдың, Улуг-Хем, бодунуң онаан октаан. Арзылаң мөге Монгуш Айдың, Улуг-Хем кожуун. Торгалыг сумузу, Улуг-Хем кожууннуң Торгалыг сумузунуң мөгези-дир бо. Шаңнап каапкан болуп турар, аът чарыжының. Ынчангаш ам түңнелдерин мында чонга база таныштырып, чөпшээреп көрүңер. Чоруктуг чаваа аъттарга база беш дугаар черге Бүрен-Хемниң аъды келген-дир, Айдыстың. Дөрт дугаар черде Түлүш Сылдыс, Бүрен-Хем. Үш дугаар черде Монгуш Аян, Кур-Чер, Кызыл кожуун. Ийи дугаар черде Сарыглар Айдемир, Суг-Бажының аъды. Эрткен аът Монгуш Чойган, Коптаксының аъды эрткен болуп турар-дыр чоруктуг чаваа аъттарга. Улуг чоруктуг аъттарга беш дугаар черде Монгуш Григорий, Сенди Чавышчының Бүрең хамның аъды келген. Улуг чоорту аъттар. Дөрт дугаар черде Монгуш Мерген Владимирович, Бүрең хам. Үш дугаар черде Ооржак Владимир Александрович, Кур-Чер. Ийи дугаар черде Монгуш Алексей Садолович, Кур-Чер. Улуг чоорту аъттарга эрткен аът Ондар Мерген Доржуевич, Бояров-Куланың аъды эрткен-дир. Адыштан часкап, байырдан чедирер чон. Кур-Черниң аъды келген. Дөрт дугаар черде база Монгуш Херел, Кур-Чер. Үш дугаар черде Биликти Тарыңоол Сергеевичиниң Бүрең хамның аъды келген. Ийи дугаар черде Монгуш Айдың Сергей-оолович, Шекпээр. Оо, Барыын-Хемчиктен безин киржип кээп турган, көрбес силер бе? Чүрүк-чүгүрүк чаваларга эрткен аът Ооржак Эртине Эдуардович, Суг-Бажы. Беш дугаар черде Ондар Омак Витальевич, Бүрең хам. Дөрт дугаар черде Монгуш Альберт Өнер-оолович, Суг-Бажы. Үш дугаар черде Монгуш Мерген Владимирович, Сүт-Хөл, Кара-Чыраа. Ийи дугаар черде Монгуш Эрес Сендижаповичиниң аъды келген-дир, Бүрең хам. Эрткен аът Монгуш Алексей Михайлович, Бүрең хам. Соок аъттар халышкан-дыр, көрбес силер бе? Ооржак аймаа, Доо. База тыва хүреште азы кончуг күш талазы-биле хемчээ халып турган болза, та каш кило. Великая борьба кочевников деп болза мындыг улуг шупту көшкүн чоннарның, анаа ынчаар чугаалаар болза, делегей кырында Олимпиада ышкаш хүрежиниң база тиилекчизи, Улуг-Хем кожууннуң Торгалыг сумузунуң мөгезин Монгуш Айдыңны база үндүр чалап тур бис, Арзылаң мөгени. Ооң онаанда Тыва Республиканың Начын мөгези, улуг наадымнарга база ийи-даа сес шыырак мөгениң аразынче кирип хүрежип, бо чылгы Шагаа хүрежиниң улуг хүрежинде шүүлген. Тыва Республиканың Начын мөгези Ооржак Начын-Мергенни чалап тур. Арыслан часкап турган чүве, оолдар, чаным. Үшкү черни Көк-Хаак алган, волейболга ийи дугаар черни Минспорт, бир дугаар черни Үз-Бүрен алган болуп турар-дыр, чаа, волейболга. Белен бе? Ээн, үш. Аштаар кончуг чедип тур. Алиреш. Сес дугаар кончуузунда хүрежи берген-дир, мөгелер. 11 дугаар кончуу-дур. 11 дугаар кончууда чоруп тур, че. Чаа! Тываның Арзылаң мөгези Монгуш Айдың, Улуг-Хем кожуун, бодунга октааш, Каа-Хем кожууннуң малчыннарының наадымынга шүглүп үнген-дир, чаа! Начын Мерген, Тыва Республиканың Начын мөгези шүүрлешкен. Чаа, шүүлген, шүүрлешкен мөгелерге изиг байырдан чедирер, чон. Чаа, дарый шаңнап турар бис бе?